Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dida Lutfiawati. Saya mahasiswi dari Psikesiatri. Di sini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada yang tujuannya itu untuk mengeluarkan sputum yang ada di rongga pernapasan. Kemudian yang kedua, untuk mengurangi sesak akibat penumpukan sputum. Dan yang ketiga, untuk memperlancar jalan nafas pada pasien. Langsung ke videonya. Permisi Ibu. Perkenalkan, saya Dida Lutfiawati, saya perawat dari Psikesiatri. Di sini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada yang tujuannya itu untuk mengurangi sesak akibat penumpukan sputum, kemudian untuk mengeluarkan sekret atau dahak yang ada di rongga pernapasan Ibu. Sebelumnya Ibu, dengan Ibu siapa, bisa disebutkan nama dan tanggal lahirnya? Baik, benar ya Ibu. Baik Ibu, apakah Ibu bersedia? Jika Ibu bersedia, waktunya 10-15 menit ya Ibu. Baik, saya akan mempersiapkan alat terlebih dahulu ya Ibu. Untuk alat fisioterapi dada itu sendiri, alatnya itu yang pertama ada perlak atau handuk, kemudian ada stetoskop, kemudian ada gelas yang berisi air hangat, tempat sputum atau sputum pot, hand sanitizer, kemudian yang terakhir yaitu tisu. Ibu, sebelum melakukan tindakan, alangkah baiknya kita membaca bismillah terlebih dahulu ya Ibu. Ibu boleh duduk. Bisa duduk. Sekarang saya akan mempraktikkan dulu bagaimana caranya batuk efektif ya Ibu. Nanti setelah saya ajarkan, Ibu boleh mempraktekannya. Caranya Ibu tarik nafas, kemudian Ibu tahan 3 detik, keluarkan dari mulut. Kemudian Ibu tarik nafas lagi, kemudian Ibu keluarkan dari mulut lagi. Nah, yang terakhir, tarik nafas yang terakhir, Ibu sambil batuk. Jadi tarik nafas, kemudian Ibu tahan 3 detik, keluarkan sambil batuk. Bagaimana Ibu sudah mengerti? Baik, sekarang boleh Ibu praktekkan apa yang tadi saya ajarkan. Baik Ibu, sekarang Ibu boleh buka maskernya, kemudian praktekkan yang tadi apa saya ajarkan ya. Tarik nafas Ibu, kemudian keluarkan dari mulut, tarik nafas lagi, keluarkan dari mulut. Nah, tarik nafas yang terakhir, sekarang batuk ya Ibu ya. Tarik nafas, kemudian batukkan. Baik Ibu, tangannya boleh disilang. Ini saya lakukan penumpukan ya, supaya mengurangi sekret Ibu supaya mudah keluar ya. Kemudian Ibu tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, keluarkan, tarik nafas, keluarkan. Itu saya cek seperti ini ya, apakah masih ada sekret yang menutup. Baik Ibu, setelah itu kita ulang untuk mengeluarkan sekret kembali ya Ibu ya. Ibu tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, kemudian batukkan. Ya, setelah itu Ibu silakan minum air hangatnya. Tindakan fisioterapi dadanya sudah selesai. Kita mengucapkan alhamdulillah terlebih dahulu ya Ibu.